Hello, hi, and welcome to Sandpaper. So, আপোনালোকৰ কাৰণে মই এটা বহুত important session লৈ আহিছো, yet another important session, like all the other important sessions. আৰু এই important sessionটো actually মই বহুত আগতে লৈ আনিম বুলি ভাবিছিলো, আৰু মই ভাবিছিলো এটা webinar কৰিম বুলি। But ক্লাছৰ ইমান হেঁচা পৰিছে, so I thought কি webinar কৰাতকে webinar মই বেলেগ এটা টপিকত লৈ আনিম আপোনালোকৰ কাৰণে। But let us today understand how to make notes for APSC CCE 2025. মই কৈছো হে APSC CCE 2025, but how to make notes is applicable for any APSC that you are wanting to appear for. Any APSC আপোনালোকে appear কৰিব বিচাৰিছে অহা বছৰ তাৰ পিছৰ বছৰ 3 years for now, 4 years for now, this techniques of making notes are going to be applicable forever. In fact, etu junto amar notes bonwa technique hoy hetu amar school and college to apni apply korbo pare, but college mein like most of us do not study seriously, but school till 12th we study seriously, so tetia loke it's applicable. College jodi apni boise wonderful, tetio applicable. So how to make notes for APSC CCE 2025 is something that I am directly talking to you guys, but etu apni apply korbo pare in any forum, ठीक है? So live application also মই আপোনালোকক এটা interactive thing কৰি দিম. I will give you a assignment and I expect you guys to give it back to me in our email. হেতু মই last of all কৈ দিম, so that আপোনালোকে এটা sort of practice কৰি লয়. Okay, so let's start how to make notes for APSC CCE 2025. Those of you who do not know me, I am Asmita Baa, also now known as Asmita Baa. I was ranked 9 in APSC CCE 2019, Assam Land Revenue Service, Arumoy. I was working as a circle officer and executive magistrate till May 1st, 2024. Since then, I have founded Sandpaper Academy for Civil Services and আপোনালোকৰ লগত জড়িত হৈ আছো, ঠিক আছে? Chalo. Abhi now let's understand how to make notes for APSC CCE 2025. So I call it the art of making note. Okay, the art of note making, because honestly speaking, moi bhabisilu note making is something that students know. Okay, moi bhabisilu ki students know note making till I got this query from my foundation kids that note making is thoda sa problematic for them. Then when I did some exercise, I talked to kids, I talked to other kids who are not the foundation kids. Tetiya moi gom palo ki note making is actually an art which needs to be cultivated, and cultivate koribo karone we need to have a good session about it. Kunba apnalok kobo lagibo ki notes to bonam keneke, how are we going to make it, and then you are supposed to make it more easily. That is what I understood. So let us now learn the art of note making. First it ami buji lao ki note making lage kyo. Note making kyo lage, I think ami more or less sobe bujiye pao. It turns reading into active learning. Okay, so active learning is something junto more or less apnaloke sobe sake etia hunise. Active learning, active recall, ebur apni already hunise je like you are actively involved in your learning. Apni akol sai pelai pohi pahori joa nai, right? Why note making eneke apni sai pelai pahori joa nai. Why note making matters? You are reading it, you are understanding it, you are making your mind process it. That is called active learning. Our episode apni hetu actively monot kora to active recall boli kore. What does it do? It helps you to understand, not just copy, improves retention and clarity. So moi jetia exercise disilu lora soli hokolok, when I asked them how to make notes, then I found that a lot of kids are actually copying juntu moi teolokok material disilu, juntu pa teolokok moi notes banabole material disilu, hetu ke directly teoloke ketaman dore koma full stop kati pelai ta teoloke notes banai dise. So copying is not notes. Nole to apni gute Lakshmikant kon pohi gute Lakshmikant kon likhi diba, ar hetu note bani jabo. Hetu to note no bane. Gute Lakshmikant kon pohi bole line by line apni nijo copy likhi dile, hetu to note no hoy. So note is not just copying. Note is understanding to improve retention and clarity. Difference ase hetu buchilo. Condenses the vast UPSC syllabus or APSC syllabus. Moi UPSC webinar kane banaisilu. Well-made notes give you a manageable, revision-friendly version of the syllabus. Syllabus আপোনালোকে তো ইতিয়ালৈকে আমাৰ তাৰ পৰা বহুত গিজন লৰা ছোৱালীয়ে মাইক্ৰো সিলেবাসটো লৈ গৈছে। সো হে মাইক্ৰো সিলেবাসটোৰ ওপৰত যেতিয়া আপুনি নিজৰ টপিক ওৰিয়েন্টেড নোটস বনাই, your syllabus becomes manageable. Builds your personal answer toolkit. Structured notes will help you recall and write faster in mains under pressure.
So I will today show you my notes as well. মই কেনেকুৱা ধৰণকে notes বনাইছিলো so that you understand যে having your personal answer toolkit to কিমান important. Having your personal answer toolkit gives you an edge over anybody else. কিয়? क्योंकि আপুনি যদি কিবা particular matter পাহৰি গৈছে, in your personal answer toolkit, if you have made it in the correct form, আপুনি particular যোনটো topic ওপৰত confusion হৈছে, সেই topic ওপৰত আপুনি বস্তুটো পটককে বিচাৰি উলিয়াব পাৰিব। And you will have an answer to it as well. Rather, যদি আপুনি completely book এটা ওপৰত depend কৰে without making your own notes, তেতিয়া আপুনি গোটেই কিতাপখন পঢ়ি চলাত কৰিব লাগিব, তাত বিচাৰিব লাগিব কি where do you have the particular point where your doubt is arising. ঠিক আছে? So active learning le convert hoy, obviously condenses the syllabus and builds your personal answer toolkit. Now the kind of notes that everybody should have. মানুহে ক'ব চাগে কি এবাৰে নোট বনাবলৈ ইমান ডিফিকাল্ট, বাৰে বাৰে কেনেকে বনাম, বাট বাৰে বাৰে বনাব লাগিব। there is no escape to it. escape নাই ইয়াত, there is no escape to it. বাৰে বাৰে নোটছ বনাবই লাগিব, বিকজ আপোনাৰ নোটছৰ টাইপ কাৰেক্টলি বনাব লাগিব। একেখিনিকে বোলে 14 বাৰ মান কপি মাৰি আছে সেইটো নহয়, কাৰেক্টলি নোটছ বনাব লাগিব ইন আ ৱে দেট আপোনাৰ বেলেগ বেলেগ লেভেল অফ এক্সামত আপোনাৰ সেই নোটছটো কামত আহে। First is the kind of note which is understanding note. Hey, understanding note or kotha moi yar agor video to koisilo jot moi apnak koisilo ki month 1 November you should make your understanding note. Tesot April manat koisilo you should make your one pager. So beleg beleg moi apnalok koisilo. Understanding note or description ki hoy made during the first readings to grasp concept in your own words. Own word mane ki moi ami pohim agot goi pelai, but understanding notes or kaam to ki hoy প্ৰথমবাৰ যেতিয়া আপুনি পঢ়িছে, আপুনি নিজৰ টপিকটো পঢ়িছে, আপুনি নিজৰ কিতাপ পঢ়িছে, আপোনাৰ কোচিংত দিয়া মেটেৰিয়েল পঢ়িছে, আপুনি ডেইলি ক্লাছ নোটছ পঢ়িছে, জিও পঢ়িছে, আপুনি ইনিশিয়ালি ফাৰ্স্ট ৰিডিং কৰিলে, ফাৰ্স্ট ৰিডিং কৰি আপুনি যি কনসেপ্ট গ্ৰাস্প কৰিলে হেতু যেতিয়া আপুনি নিজৰ শব্দৰে লিখে, they become understanding notes. What you have understood of the topic, that is understanding note. Second part, memory or trigger notes. Ultra short keyword, diagram, formulas to quick recall. এটুটো বুজি পাইছো দেখি পেলাই আমি। Answer ready notes, যোনটো আপোনাক কৈছিলো personal answer toolkit, structured into intro, body, way forward with data and example, and dynamic integration note linked with static topic with current affairs. এটু আপনি ইয়াৰ ভিতৰতে ভৰাই পেলাই বনাব লাগিব। যেতিয়া আপনি current affairs integrate কৰি পেলাই আপোনাৰ understanding note, memory note আৰু answer ready note বনাই দিয়ে, they all become integrated notes. Okay? So understanding notes আপোনাক to primarily লাগিব both for pre and mains. আপোনাৰ যোনটো understanding notes হয়, those understanding notes are required for both pre and mains. আপোনাক দুইটা pre and mains or understanding notes লাগিব। আপোনাৰ যোনটো memory trigger note হয়, that is basically important for your prelims. আপোনাৰ যোনটো answer ready note হয়, that is basically important for your mains. আৰু যোনটো আপোনাৰ dynamic integration হয়, again it is applicable for both pre and mains. So আপুনি এতিয়ালৈকে তো চাই ল'ব লাগে কি which kind of notes do you have already made. আপোনাৰ নোটছ থাকিবই। আপোনাৰ যদি নোটছ নাই তেতিয়াহলে নোটছ বনোৱাৰ টাইমটো হৈ গৈছে। সো আপোনাৰ নোটছটো কেনেকুৱা ধৰণৰ আপোনাৰ নোট, আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং নোট নে আপোনাৰ মেমৰি ট্ৰিগাৰ নোট নে আনসাৰ ৰেডি নোট নে ডাইনামিক ইন্টিগ্ৰেশন নোট আপুনি চাই ল'ব পাৰে। Let us now understand কি আমি আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং নোটটো বনাম কেনেকে। সো আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং নোটটো মই কি কৈছিলো ইয়াৰ আগত যে ফাৰ্স্ট ৰিডিংৰ পিছত ফাৰ্স্ট ৰিডিং কৰিলো, ফাৰ্স্ট ৰিডিং কৰাৰ পিছত আমি কনসেপ্টটো কৰিলো গ্ৰাস্প, কনসেপ্টটো গ্ৰাস্প কৰাৰ পিছত আমি নিজৰ ওন ওয়ার্ডসৰে আমি কৰিলো নোট মেকিং, that is understanding notes. I think you understood about it. তথাপি ডিটেইলত চাও। Step 1 কি হয়? What are the step to it? Read a short section first. প্ৰথমে সৰু সেকশনটা পঢ়ি লব। Take a small chunk, example a few paragraphs of a subtopic from NCERT or any book. Read it once without writing anything. Focus on identifying the main idea, the key term and the examples. Close the book and recall. Mentally summarize what you just read. This step forces active engagement and helps you filter out the unnecessary details. So apna step 1 ki hoy of making understanding notes. Step 1 hol apuni juntu nijor topic pohibo loise hetu apuni dhyan se pohi loise. You are going through the topic very carefully. Once you have gone through the topic very carefully, apuni ki koribo tat dari comma full stop bad di junbur ebur kiba kibibur ase to, from, very ebur sob bi bad di যোনটো ক্ৰাক্স অফ দ্য ম্যাটাৰ হয়, সেই ক্ৰাক্স অফ দ্য ম্যাটাৰটো আপুনি কেয়াৰফুলি অবজাৰ্ভ কৰিব। সেই ক্ৰাক্স অফ দ্য ম্যাটাৰটো আপুনি কেয়াৰফুলি অবজাৰ্ভ কৰি পেলাই সেকেন্ড স্টেপটো কি কৰিব, আপুনি নিজৰ কিতাপখন বন্ধ কৰিব, নিজৰ টপিকটো ক্লোজ কৰিব, আৰু যোনটো ক্ৰাক্স অফ দ্য ম্যাটাৰ হয় সেইটো আপুনি নিজৰ মাইণ্ডত ৰিকল কৰিব ট্ৰাই কৰিব। আন্ডাৰষ্টেণ্ড কৰক, দিস ইজ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং নোট, নট মেমৰাইজিং নোট। আপুনি যি বস্তু পঢ়িছে এইটো শব্দই আপুনি মেমৰাইজ কৰিবলৈ দৰকাৰ নাই। দ্যাট ইজ নট এক্সপেক্টেড অফ ইউ ইন ৰাইটিং ইন আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং নোটস।
what is expected of you ki apuni jodi kiba eta topic pohise apuni nijor mindot nijor bhashat lagile অসমীয়াতে ভাবিছে আপনি বেঙ্গলীত ভাবিছে বড়োত ভাবিছে আপনি জি ল্যাঙ্গুৱেজত ভাবিছে বা আপনি জেনাৰেলি জি ল্যাঙ্গুৱেজত মাইন্ডত ভাবে সেই ল্যাঙ্গুৱেজত আপনি কি ধৰণে ভাবে ভাবি লওক আৰু বুজি লওক আৰু আপনি কৰি লব ডাইজেষ্ট I call this the digestion of the concept আপনি যিটো কনসেপ্ট পঢ়িলে ক্লোজ কৰিলে মাইন্ডত ভাবিলে and you digested the concept আপনি কনসেপ্টটো নিজৰ দিমাগত সোমাই ললে and after you have input that concept in your mind তাৰ পিছত আহিব the third step what is the third step the third step is write in your own words use short sentences or bullet points no copying from the text aim to answer if I have to explain this to someone how would I say it one example or fact এতিয়া সৰুতে যেতিয়া আমি পঢ়িছিলো I do not exactly know how you guys did it but how did I do it I was a loud studying person মই বহুত কৈ পঢ়ো and it worked for me I had a 96% in my class 10 and a 94% in my class 12 I was in Johar Engineering College and first attempt I cracked APSC so I think my method works okay it has worked for me I think it will work if you guys also follow it properly so what I used to do jeneke moi first and second step to korilu first and second step to koripela ma loudly ko I try to answer this if Feynman technique boli eta moi shorts banaisu etu upor je if I had to explain it to someone how would I say it aji jeneke moi apunak koi asu eneke moi nijoke ko if I'm studying this I'm studying earthquake the whole concept moi dangor ke mukhere kom and I will try to ei juntu moi koisu hetu moi nijor kanot humai lo so that moi juntu koi eta to salu visual memory humal juntu kolu audio memory humal and hey duta mix kori pela the thing I saw the thing I heard and thing I understood I digested hetu moi ki korim I will try to write in my own words মই নিজৰ ল্যাঙ্গুৱেজ ইউজ কৰিম because understand কৰক মই তো বাৰে বাৰে কৈছো this time বাৰু আমাৰ এনেকুৱাও হৈছে কি মেইনছ আনসাৰ ৰাইটিংৰ কিছুমান ষ্টুডেন্টছে মডেল আনসাৰ মেমৰাইজ কৰি যোৱাৰ পিছত ডাইৰেক্টলি তাত কপি পেষ্ট কৰি দিব পাৰিছে because of the number of questions that came common from our answer writing series but যদি you are not someone যোনে ধৰক আমাৰ আনসাৰ ৰাইটিং সিৰিজত পাৰ্ট আছিলে but you are not someone যোনে মডেল আনসাৰ চাই গৈছিলে so the point is that তাতে গৈ পেলাই উপস্থিত বুদ্ধি থাকিবই লাগিব you have to have your presence of mind and presence of mind to কেতিয়া পা কেনেকে আহিব presence of mind আহিব through understanding so understand কৰাৰ পিছত আপুনি নিজৰ ল্যাঙ্গুৱেজত নিজৰ ভাষাত আপুনি পুট কৰিব জানিবই লাগিব and once you practice this আপোনাৰ আনসাৰ ৰাইটিংটো বহুত সহজ হৈ যাব answer writing or problem ki hoy amar language to ulai nahe so language ulai keneke ahibo when we will try to start writing in our own words nijor bhashat ami likhibo paribo lagibo because more unique your answer is in your mains answer writing more marks are you going to get or hey uniqueness too that uniqueness can be only brought when you are writing in your own words so apuni jeta nijor answer nijor hobdore likhibo এটাটো আপনি আন্ডারস্ট্যান্ড কৰিলে ডাইজেস্ট কৰিলে আৰু নিজৰ এনালিটিক্যাল পাৱাৰটো ইউজ কৰি আপনি লিখিলেও সো আপোনাৰ ৰাইটিংটো কাৰেক্ট হ'ল step 1 কৰিলো step 2 কৰিলো step 3 কৰিলো now step 4 keep it rough concept focused don't waste time decorating if the notes are temporary working notes and later when you revise you'll convert them into final crisp notes eto baro depends this is my POV but moi eta student hokala kudisilo I saw that they use different pens কিছুমানে red blue green use কৰে কোনবাই red blue use কৰে কোনবাই blue black use কৰে so depending on whatever your comfort is মই I was a very esa মানে maker মই অকল দুটাই পেন ইউজ কৰি আপোনাক দেখুৱাম মই এতিয়া I used to like you know use minimum number of pen but make sure যে যোনটো আপোনাৰ পেন হয় সেই পেনটো কিন্তু আপোনাৰ কিবা ডিনোট কৰে এটাই টপিকত বলে আপুনি এটো ব্লু ৰে লিখিছে এটো ব্ল্যাক ৰে লিখিছে এটো ব্লু ৰে লিখিছে এটো গ্ৰীন ৰে লিখিছে আপুনি নিজে কনফিউজ হৈ যাব কি ডিনোট কৰে কি So I will now show you my understanding notes. Let's move there. These are my notes, okay? So these are my understanding notes. So A2 hol actually medieval or arambhanir page kikhon, okay? Medieval or arambhanir page or this is from my own copy, circa 2016. Tetya bonwa ekhon notes. বহুত famous asle মোৰ coaching ot মোৰ notes too. So this is it. So Western Europe, this is the starting of medieval, okay? Medieval arambhani to upot moi to pohisilu ki how was the system there, how was the system here. So if you observe, so none of this language you will find in any book and I think I studied it from Satish Chandra. So moi medieval Satish Chandra ba pohisilu so it is Satish Chandra NCERT Satish Chandra main book jokhon elaborated book hoy both tar pora pohi moi medieval banaisilu so the kids who are studying thinking je medieval pohi skip kori dim nokoribo de ebu bostu pata nahi kab kya aa jaye so study everything.
So Western Europe, most powerful elements were the chief, who had their own tract of land, own military, also played an important part in government. And as a government to circle curriculum, government how? And how was the government made? The king had a deal. He had the landlords swear an oath of loyalty to him and return recognized. These are all my language. Okay. তাৰপিছত আমি own military ওপৰত systemটোৰ ওপৰত মই feudalismটোৰ ওপৰত short এটা লিখি দিলো. There's an open, loyal, disloyal, thrown out, loyal কি পায়, feudalism to কেনেকুৱা আছে, serfdom, system of manors. So মই সব বস্তু এনেকে লিখি ললো. Okay. তাৰ পিছত মই যদি পঢ়ি উঠাৰ পিছত কিবা এটা এনেকুৱা বস্তু লিখি লৈছো যাতে হেতু চালেই মই চকুৰে গম পাই যাওঁ কি মই কি বস্তু এক্সপ্লেইন কৰিব বিচাৰিছো এন্ড হেতু হেকাৰণে মই ইয়াত লিখি দিছো গেম অফ থ্ৰোনস. So what I wanted to say to myself যে Western Europe যেটো type of feudalism আছিল, it is very identical to the one which was shown in Game of Thrones. আৰু আমি এই বস্তু ভালকে মনত ৰাখো, পঢ়া শুনাই মনত নাথাকে, ছবিটো মনত থাকে ন. So Game of Thrones বুলি যেতিয়া মই কৈ দিওঁ মোৰ মাইণ্ডত ফটককে আহি যাব, আচ্ছা এজন কিং থাকে, তেওঁ লয়্যালটি সবকে লয়্যালটি ওথটো লয়, ডিসলয়্যাল মানুহক থ্ৰোন আউট কৰি দিয়ে, লয়্যাল মানুহক প্ৰেজ এণ্ড এপ্ৰিচিয়েট কৰে, ষ্ট্ৰংগেষ্ট চিফ কিং আছিলে, হেনেকুৱা টাইপৰ সিস্টেম মোৰ অটোমেটিক্যালি মনত আহি যাব. সো মই নিজকে মনত পেলাবৰ কাৰণে গেম অফ থ্ৰোনস বুলি লিখি লৈছো. ওপৰ এগিটা কি হয়, যদি পঢ়ি যোৱাৰ পিছত ফাৰ্স্ট ৰিডিং সেকেন্ড ৰিডিং, এই ফাৰ্স্ট ৰিডিং সেকেন্ড ৰিডিংৰ পিছত যদি মই পালো কিবা এডিশনাল বস্তু, তাত মই এনেকে ষ্টিকাৰ লগাই পেলাই ইয়াত এডিশনাল বস্তুবোৰ লিখি লৈছো. যে এইটো মই ফিউডালিজমৰ ওপৰত লিখিছো ন, ইয়াত মই ইণ্ডিয়ান ফিউডালিজমৰ ওপৰত লিখি দিছো, started with the Brahmins and the officials having land with the Brahmadeya Nahara, সেইটো মই লিখি লৈছো. So that I can get feudalism in the same page. মই western feudalism ও পাই গৈছো, ইণ্ডিয়ান feudalism ও পাই গৈছো in the same page. সেইটো মই ইয়াতে লিখি লৈছো. এইটো মই ধৰক Samudragupta ওপৰত, this is something that I made. The Samudragupta believed in violence and conquest. He has enormous increase in all this thing, whatever I understood of him, I wrote it. I wrote it in my own language. আপনি এইটো ল্যাঙ্গুৱেজ ডাইৰেক্টলি তাতে কোটো বিচাৰি নাপায়. এন্ড তাৰপিছত মই কি কৰিলো, লাইক অলৰেডি এই যে বেলেগ বেলেগ কালাৰবোৰ দেখিছে, this is the number of times of revision I did. A brown color যে মই asked to টানিছো, this is one time revision. A blue color asked to টানিছো, that is second time revision. So I have done multiple times of revision, যোনটো মোৰ নোটছত দেখিব পায়. তাৰপিছত যেনেকে ইয়াত মই এনেকে স্লিপ কিখন লিখি দিছো, ইয়াতেও মই লিখিছো কিবা সামথিং যদি অনুগঙ্গা, প্ৰয়াগ, সাকেতা, মগধা যোনটো এডিশনাল বস্তু মই পঢ়িছো এইটো মই ওপৰত চিপকাই দিছো. তাৰপিছত ইণ্ডিয়া known as আত্ৰিকা ৰাজ্য, তাৰপিছত চাইডা 12টা ruler like Samudragupta, power is still Kanchi in Tamil Nadu where the Pallavas were ruling, and all those whatever additional I saw, I wrote. ইয়াতে মই black pen ৰে he had the navy and dominated. There's a server, all this server raj, এইবোৰ মই সব বস্তু additionally যোনবোৰ বস্তু মই পাইছো সেইবোৰ বস্তু মই ইয়াত লিখি দিছো. So when I have one glance on it, मुझे समुद्रगुप्त के बारे में सब कुछ पता है, whatever I have studied. When I have one glance on it, I know everything about feudalism, and this is the kind of understanding notes I made and I expect you to make as well. Now we will go for the next part, which is the trigger notes. Trigger notes, memory notes, jiu apni ko bokhuze, trigger note ko pare, memory note ko pare, however you want to make it. So what are we going to do? Memory note banabo karone apnar step 1 e hobo lagibo ki you have to be done making your understanding notes. You will have to done making your understanding notes. और अपनी understanding note to बनाए उठी है trigger note बना पाएगा, क्योंकि अपना understanding note और main matter. अपना understanding note और जोन की crux of the matter होय, हे crux of the matter to भी अपनी trigger notes बना पाओ. और trigger note की होय, step by step हमें साइलो. What are the steps of your trigger notes? Start with your understanding topic notes. Open your existing note for a topic, identify core fact, keyword, framework, example that APSC may test. Ignore explanation and background story. You are distilling only what is essential to trigger recall. Junto apna keyword hoy, gute topic to apna ji keyword hoy, ba junto framework hoy, junto main core of the matter hoy, hetu apni separate out korlo, because that is what you need to remember for your prelims. Apni etu sai monot hoye gabo lage, je yapayat. You remember I wrote Game of Thrones? That was my way of triggering my memory. So apunar jodi kiba dhoroner like you have some kiba bole apni mnemonic banaise, apni kiba bole interesting story di he concept to mone rakhibo bisarise, something that you remember apnar logot kiba hua ghotna moi jane Game of Thrones bole, that is my way of triggering my memory. So that is my trigger notes. Moi eta page banaisu, apnalake belek ke banai lobo pare. So for that you have to do that for every concept you make. Gute kita understanding note or apni jetia understanding or নিজৰ word likhe সাইডতে আসেটা তালি পেলাই that trigger কৰিব পৰাকে নিজৰ keyword বোৰ লিখি লব, so that your memory is triggered. Use keyword, phrase, symbol, replace long sentence with one or two words. Use arrows, slashes, abbreviations to keep things compact.
Step 3, organize in a compact format. Choose a format that allows quick scanning before exam. Some common methods are one-page summaries per topic, flowchart or mind map, table, chart for comparison, heavy subjects, acronym, mnemonym for list and features. Like I said, যদি আপোনাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ, if you have made your understanding notes like this, তেতিয়াহ'লে সাইডতে আপুনি এটা টানি পেলাই, you make your memory notes. যদি পাৰে সাইডতে টানক, যদি জেগা নহয় পিছফালে কৰিব পাৰে ডিপেন্ডিং অন হেণ্ডৰাইটিং। আৰু সাইডতে আপুনি যোনটো টপিক ইয়াত লিখিছে সেই টপিকটোৰ যোনটো আপোনাৰ কিবা হয়, যোনবোৰ কি ৱৰ্ডছ হয়, সেই কি ৱৰ্ডছবোৰ আপুনি জট ডাউন সাইডতে কৰি ল'লে। আপুনি কি ধৰণে মনত ৰাখে, ইয়ৰ নিমনেম, ইয়ৰ এক্ৰনেম, আপুনি যদি কিবা ফ্লো চাৰ্ট বনাই পেলাই মনত ৰাখিব বিচাৰিছে, আপুনি যেনেকেও মনত ৰাখিব বিচাৰিছে, whatever topic you touched here, you need to convert into 2 or 3 words by the side. আৰু আপুনি এইটো কি ধৰণে কৰে, that is on you. Understanding is your language. Memory to apunar trigger hobo laibo. Game of Thrones boli pohi pela belage buji napabo pare, kintu moi buji paisa. So henekwa ke kiba ke likhok that apuni buji pai. Also, ei jono memory trigger notes to board largely answer writing to koi thoise. Hetu nohobo kintu. That memory trigger notes is your notes. Apu answer writing mein nahi kar sakte ho. Moi to like bombo katisu marks. Hebla ko dekhi pela. To my kids know already. My students already know. Kintu point is that এইটো বস্তু আপুনি নোটত হে কৰিব, আনসাৰ ৰাইটিংত নহয়। আনসাৰ ৰাইটিংত আমি কি কৰিম, আমি নেক্সট টুত চাম, ঠিক আছে? Remove redundancy, don't repeat information, don't rewrite entire paragraphs. Each point should be kept as a mental trigger to the full concept, which I'm already told. Okay? The third type of concept that you very importantly need also, etu jonto apna trigger note hoy, that is primary for your prelims. Okay? That is primary for your prelims. I hope you know about it. Jonto apna third type of notes hoy that you need to make, oto upay nai, is your answer ready notes. এটো আপনি প্রিলিমসৰ পিছত বনাই বা আপনি ইন্টিগ্রেটেড স্টাডি কৰোতে বনাই, মইতো ইন্টিগ্রেটেড স্টাডি কৰি বনাইছিলো। So I hope that you have answer ready notes with you. What are your answer ready notes? Answer ready notes I will show also. More answer ready notes মই দেখাই লম। তো step 1 কি হয়, pick the topics directly from the syllabus or your own thing. ধৰক GS paper syllabus points heading as federalism, poverty, judicial activism. Each topic should have its own single sheet. Ensure PYQ for the topics are scanned so you know the angles APSC uses. যদি ধৰক your topic is ধৰক poverty, আপুনি বলে poverty ওপৰত কিবা এটা question লিখি আছে বা আপুনি poverty ওপৰত কিবা এটা টপিক পঢ়িলে, যোনটো টপিক আপুনি পঢ়িলে সেই টপিকটোক আপুনি এটা question লে কনভাৰ্ট কৰি দিব। You convert the question topic into some question. Poverty, what is poverty, what are the dimensions used to calculate it, what are the like scales used to calculate it, what are the parameters used to calculate. Apni the topic to pohise, poverty bhitorte pohise, but when you convert it into a question and answer format, apunar ki hoy jay answer writing practice, which is the key. Agora nasile, which is the key. What you have to do, you have to ensure that apna jono topic hoy he topic tor angle kita kintu apni APSC angle hisabe dhorok khudise, that also you need to see. Use an answer writing framework, structure your notes exactly like you would like to write an answer. Intro, body, conclusion. Add data, example, report, insert 2-3 relevant statistics, government scheme or case studies. Mention Supreme Court judgments, international references if relevant. This enriches your future answer automatically. So যোনটো আপোনাৰ example, data, report, relevant statistics হয়, হেতু আপুনি প্ৰিলিমছৰ আগত নকৰিলে হ'ব। হেতু যদি আপুনি মেইনছৰ টাইমত এড কৰে তেতিয়াও ফাইন, হেতু এড কৰিব পৰা আপোনাৰ সময় থাকিব। কিন্তু গুটেইবোৰ নতুনকে আনসাৰ ৰাইটিং নোটস বনোৱাকে আপোনাৰ সময় নাথাকিব পাৰে। So আপুনি নিজৰ বেসিক ফ্ৰেমৱৰ্কটো বনাই লব, নিজৰ আনসাৰ ৰাইটিং নোটছৰ বেসিক ফ্ৰেমৱৰ্ক যোনটো হয় এটো আপুনি বনাই লব, আৰু সেই বেসিক ফ্ৰেমৱৰ্কটোৰ ওপৰত প্ৰিলিমছৰ পিছত আপুনি ডেটা লগাই, গভৰ্নমেন্ট স্কিম লগাই, কেস ষ্টাডি লগাই, স্কিম লগাই, জিও লগাই, সেই লগোৱাবোৰ আপুনি কিন্তু প্ৰিলিমছৰ পিছত কৰি পেলাই আৰু অলপ ষ্ট্ৰং কৰি লব। Keep it crisp and revisable. Entire topic on one side of A4, clear heading, short bullets, spacing to write, make it easy to revise, avoid writing full paragraphs. That too you know. Now I'll show you what kind of answer writing notes I had. So these are my answer writing notes. Dikh raha hai? Ha. These are my answer writing notes. If you can see. Temperature part ma poisu. What is temperature inversion? How does it affect the lives of farmers? Tarpisat ma in general trend, temperature reduces, that is good. Answer to likhi losu. General circumstance, cold air, warm air, not right. Temperature inversion is a state, rights are long, kiba kibi answer bo likhi losu. Okay? Air drainage ki kore, how the farmers get affected by it, ma he gute answer to nizor language or likhi losu. So when I'm questioning myself, I'm also forcing to write or sabo gute answer to into format or ase. It is how exactly to format no hoy aru mane,
মানে ধৰক মই মোৰ ল'ৰা-ছোৱালী কম কি ডাইগ্ৰামটো পিছত বনা কিন্তু নোটছত বনাইছো আৰু মই নিজৰ কাৰণে বাট দিছ ইজ হাউ ইট ইজ মই এনেকে আন্ধা মান্ধাকে লিখি দিয়া নাই প্ৰপাৰলি ইন্ট্ৰ বডি কনক্লুশন লিখিছো so that it is how it is supposed to be written we explain the type of local breezes according to the landscape likhisu drawing koisu likhisu episode aru page asile okay so this is how my answer writing notes were there so my answer writing notes also I showed you my understanding notes also I showed you and finally আমি নোটস বিলাকৰ কৰিম কি ৰিভিজন এণ্ড আপডেশন কৰি থাকিম ফাইনালাইজেশন কৰি থাকিম ৰেগুলাৰ ৰিভিজন কৰিম আমি নিজৰ নোটস ইউজ কৰি পেলাই সাইক্লিক্যাল ৰিভিজন কৰিলো উইকলি কৰিলো মান্থলি কৰিলো মইতো ল'ৰা-ছোৱালীক উইকলি ৰিভিজন কৰিবলৈ কওঁ so you should do that each revision should take less time than the previous one aim to reduce bulk and increase recall speed আপুনি চাই আপোনাৰ ভিজুৱেল মেমৰি এটা হৈ যাব লাগে যে এটো আছে এটো পেজত এটো আছে এটো পেজত এটো আছে হেনুকাকে আপোনাৰ মনত কৰিব পৰাকে আপুনি ৰিভিজন কৰিব লাগিব revision is one of the important keys without revision nahi chalega etu moi koi bhagori gol so jodi revision nai kora aji pa kora arambho korok nijor notes pa revise korok and heneki iman bar revise korok ki apunar kuntu point of key word ase ki nai ki hebur apnar sob mind ot kumai jao update notes keep space in your notes margin or gap update dynamic subject for static subject only if there's a major change or new example jeneke moi dilu কিবা যদি আপুনি আপডেট কৰিব খোজে স্মল শীটত এক্সট্ৰাকে লিখিতক নহলে বেলেগ এটা পেন দি বাহিৰত লিখিব বেলেগ এটা পেন দি লিখিব সো দ্যাট ইউ আন্ডাৰস্ট্যান্ড কি এটো বস্তু পিছত এড হৈছে ওকে also refine and finalize before exams condense bulky note into shortest version it already koiswe also freeze your notes at the right time stop adding new information 2-3 weeks before the exam use that time to multiple revision not you reading trust your final set clarity and recall matter with concentration kunba topper or notes paisu তাৰপিছত টপাৰৰ নোটসটো ফলো কৰাৰ পিছত ৰিয়েলাইজ হ'ল কি টপাৰৰ ষ্টাইলটো মোৰ ষ্টাইল নহয় সো মই আকৌ নতুন নোটস বনালো এই জুনটুন মানুহৰ নোটস খুৰালে স্বভাৱ আছে ল'ৰা-ছোৱালীৰ জুনটুন মানুহ বুলি মই কিয় কৈছো aspirants who are studying themselves তেওঁলোকক ল'ৰা-ছোৱালীয়ে কমেন্ট সেকশনত নোটস খুজি থাকে how do you know that your style is that person's style June aspirant and নিজে পঢ়ি আছে and plus she is studying herself he is studying herself why will he or she note share their notes because hoy to competition ekekon soki kane apuniu dori ase ekekon soki kane he aspirant okoleo dori ase june youtube or video banai ase I have seen this syndrome random xyz people are commenting randomly on students why will they share I would have never shared because it dori to ekekon soki te ase no ekekon soki kane ase no so also how do you know je June aspirant e iman kosto kori nijor notes to banaise হে নোটসৰ ষ্টাইলটো আপোনাৰ ষ্টাইলৰ লগত ম্যাচ কৰি আছে সো এইবোৰ আন্ধা মান্ধা কামবোৰ নকৰিব এইবোৰটো মই চালেই মানে আই গেট লাইক পতা নাই what kids are doing কি কৰি আছে I feel like that but again बात बोलने को यही प्लेटफॉर्म है I hope you are listening to what I'm saying যে আপোনাৰ ষ্টাইল অফ নোট মেকিং টু কি হয় এপটো আপুনি ফাইনালাইজ কৰি লওক তিনটা টাইপ অফ নোট মেকিং হয় মেবি your notes are better than the person যাৰ নোটস আপুনি খুজি খুজি পাগল হৈ গৈছে আৰু ল'ৰা-ছোৱালীৰ বেলেগ ল'ৰা-ছোৱালীৰ নোটস খুজি খুজি পাগল হৈ যায় নিজৰ নোটস বনাবলৈ নাই সবকে শৰ্টকাট লাগে হে নোটসবোৰ পঢ়ি কোনো ফায়দা নাই নোটসটো বনোৱা প্ৰসিডিউৰত আপোনাৰ মনত থাকে when you are making the notes that makes you a visual memory audio memory তাৰ পিছত আপোনাৰ মাইন্ডত ফিটিং হয় বেলেগৰ নোটস চাই পেলাই পঢ়ি যাম লিখি যাম সব টাইমত এটো কাম নহব কাবাৰ টাইমত এক্সেপশনালি কাম হৈও যাব পাৰে কিন্তু সব টাইমত এটো কাম নহব আৰু এগৰাকী টপাৰৰ সবে নোটস লৈছে so everybody is doing the same thing so what is your addition also নিজে নোটস বনালো মই নিজৰ ওপৰত বিশ্বাস নাই মই বেলেগৰ নোটস আনি পেলাই আকৌ তাত বস্তু এড কৰি গৈ আছো নিজৰটো চাওক হ্যাভ কনফিডেন্স অন yourself আপোনাৰ ভাগ্য আপুনি লিখিব হেডনা পৰীক্ষা গৈ পেলাই আপুনি এপিয়াৰ কৰিব সো ইউ হ্যাভ টু হ্যাভ কনফিডেন্স অন yourself নিজৰ নোটসৰ ওপৰত কনফিডেন্স আনক নিজৰ সোর্সৰ ওপৰত কনফিডেন্স আনক নিজৰ ওপৰত কনফিডেন্স আনক আপুনি ভাল কৰি আছে যদি আপুনি পকতিয়া একো কাম কৰা নাই যদি আপুনি কাৰো পিছে পিছে দৌৰা নাই যদি আপুনি ৰ্যান্ডম মানুহৰ পৰা ৰ্যান্ডম এডভাইস লোৱা নাই আপুনি যদি কাৰেক্ট মেন্টৰ চুজ কৰি পেলাই গৈ আছে আপুনি যদি নিজৰ ভুলবোৰ ৰিপিট কৰি থাকা নাই আপুনি যদি পুৰণা সোর্স পঢ়ি একেটাই ভুল কৰি থাকা নাই তেতিয়া হলে আপুনি ভাল কৰি আছে নিজৰ ওপৰত কনফিডেন্স আনক আৰু আনি পেলাই হেনেকে আগবাহক because আপুনি যেটো ফেজত আছে আৰু বাকি 77000 মানুহ হেতু ফেজতে আছে no one is ahead no one is behind everyone is running in the same race you have to trust yourself আপুনি নিজৰ নোটস নিজৰ আন্ডাৰস্ট্যান্ডিং নিজৰ পঢ়াটো ট্ৰাস্ট কৰিব লাগিব নিজৰ মেন্টৰক ট্ৰাস্ট কৰিব লাগিব নিজৰ সোর্সক ট্ৰাস্ট কৰিব লাগিব হেকেনে ইয়াত ভেৰি টিপিক্যালি লিখিছো 2-3 সপ্তাহ আগত নতুন বস্তু এড কৰি নিজকে কনফিউজ নকৰিব হ্যাভ ট্রাস্ট অন ইউর নোটস হ্যাভ ট্রাস্ট অন yourself and হেতুকে বাৰে ৰিভাইজ কৰক whatever you are doing যদি আপনি কারেক্টলি কৰিছে নিজৰ মাইন্ড লগাই কৰিছে you are doing the right thing okay so this is what I had to tell you today
again video to jaute jaute sake 10:30 মান hoye jabo, but this is what I had to tell you today, how to make notes. And also jodi kunbai in live application to koribo khujise mur logot, so just drop down a comment live application boli apuni eta comment di diok. We will reply to your comment and then we will take care of your live application. Apnak moi eta assignment di amar moi nidu obviously mur office of phone pa jabo assignment to, hey assignment to kori apni office of phone return dibo and we'll see whether you did it in the right way or not. Okay, so this was yet another very important video, right? So I hope you look at it, you share it with your friends, and you do subscribe to us. That day I saw just 70% people were watching us and not subscribing to us. Please do subscribe. It encourages us. Okay. So today or tomorrow you will need sandpaper. November batch or foundation start hoye goise, reboot start hoye ase, test series start hoye goise, everybody our current affairs start hoye goise. I am taking care of it. So the time nahi waste karne ka. Start now, start today with #1 credible team of APSC. Okay. So till then, like, share, subscribe. Sandpaper Academy for Civil Services. Thank you.